Un Oplan galugad el conduci el Philippine National Police adentro del tiangge daan este lang semana. Intensyon a según del otoridad amo para mandasale con el mga ambulant vendors, quien ta vende mga las cosas na mga lugar prohibido, como el lugar onde sucede el quema del mas temprano. Na mga retrato kaya obten el news team na Facebook account del PNP Police Station 11, Zamboanga City Police Office Police Community Relation. Tamandamira, ki hasta mga mesa, takaba sila kita ng mga kamino, siendo uno también este ng mga reklamo del mga vivientes. Ken no hay mas onde tapasa el mga vivientes, si taman compra sila adentro del tiangge, siendo hasta na medyo kamino, taligay el mga pwesto del mga negosyante. Asigun pa con el Public Information Officer del Zamboanga City Police Office, SPO2 Alexander Mabalot, que hindi intensyon del PNP el curta el la vida del mga vivientes, pero debe lang busca en buenamente lugar que tadicta el gobierno local. Hindi también asigun descansa el PNP con esta clase de operación, sino tiene también asigun posibilidad que mga las cosas ilegal el ta puede vende adentro del tiangge daan. Albert Luna, Dateline Zamboanga.